na kubanira kakaga ebi biro mu cyaro cya Ruwakizibwa omuri Kashozi division omuri Sheema municipality no musibe uwebere ari umusuma mu bakwe bente nembuzi bamusangire yakomire embuzi bazuka ebitambara aho twamurahukira abantu bose banda kumwita twamuyamba twamuhayo tumwena mu cyuhame kitwa Kasozi so mutwenda kumutwara mu mbuga z'amateka kagenda kafese ngekiragiro tube tuferirwa cyaro ndukurwo mu rufu kimbani ndwo mu rufu kuterama nashanga abashumba baryo mu kiraro cyanjye baryo nibiba amatungo ganje so kumpikireho kubashohora nuko kubirusya impeza kubirusya nkwata homwe ubundi na leta ha Kashozi division then abandi bansigire abaturani bagira ngo polisi ya Kashozi bakozire kubi okubihaho nyakuteekateekwaho gu bwanyuma yo kumara ubwire bari kutega abashuma b'abanyangarize agente nente ya zero grazing aba yagitamwe mu guhebiri omumagura abiri then ezezentama abire yazutunengere na nembuzi abire yazutunengere arukore semenaga nyombe ndaba ahanzu y'omuturo kumbe ndaba ahanzu y'omuturo yomusiyijogu mena konto ndukucwekanisa umusabi yayemerira aha rwazo rw'enzu ye nakandi yembuzi umusatanga futere nura tumushuma okwasirwe na Andrew Muhanji ow'emyaka 81 nagira ngo abatura bakareba naraba harugo nukwe kutandika ku mwamajera ngo konka wakabatara umuco kwiba amatungo abaye nenkoni kwatenkona jintera ntandika nsukankurana nawe atere nduru abatuze biza batandika kumutera ni baraha ni ndararo bajwa kunaza kwimuka indiga hinkurara njya kwirikika business yagiye bara nsanga ibara bagitindira rumwina ibintu bina babitira mbara babimaziro amatungo agabire gayibwa nagahirwe yo President Museveni aha abantu bakarera ahansi ya program ya Presidential Poverty Alleviation Department kabashumani benda kuturemesa amatungo ge president ari kutereza mboni intero muranga buru weno ukikwataho mutuyambe kandi ntushabangu polisi egizenshonga zitu egumezi tekemu obwira polisi tuire nyakuteekateekwaho mu kihome obwo kucondoza kuri kugendo misho makuru agagasha kwa Michael atwakire.